¿Se pueden detectar las fuentes de interferencia de radiofrecuencia? Parece que sí. Veamos qué encontré en algunos videos en internet. Aquí hay un radioaficionado que está usando un VHF en modo de AM, tratando de encontrar una interferencia, y finalmente la encuentra aquí en este poste de alumbrado. Aquí hay otro radioaficionado que encuentra que en un poste de alumbrado, cuando se enciende el foco, aparece una interferencia muy fuerte. Vamos a escucharlo. Efectivamente, los tendidos de alta tensión parecen ser una de las principales causas de interferencia en radiofisión. Y hay mucha información en internet, videos que lo muestran. In the other direction, 180 degrees. Even down here. Even down. Y también con equipos sofisticados más o menos se llega a la misma conclusión. Pueden usarse equipos simples y complicados. Por ejemplo, el MFJ 5008 es bastante caro y tiene una forma de detectar estas interferencias. Aquí hay un equipo más barato, el MFJ 856, pero nosotros podemos hacerlo de una manera muy simple, económica, con un receptor de AM, en banda AM. Entonces, ¿se pueden detectar las fuentes de interferencia de radiofrecuencia? Sí, en general sí. Las que están afuera son relativamente simples de detectar y probablemente los radioaficionados no hacemos mucho esfuerzo por encontrarlas y denunciarlas a la autoridad. Saludos desde la ciudad de La Serena, XQ2 Charlie Golf.